Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg, tsoom nkauj muam thiab cov txiv tsev. Hnub no kuv muaj plaub lub ntsiab lus tseem tseem ceeb yuav coj los mus tham ua kev kawm paub rau peb ib tsoom uas yog cov txiv tsev. Es yog li ntawd kuv coj caw nej mus mloog tau txuas ntxiv tom ntej no. Es ua ntej yuav mus mloog cov sob lus ntawm no no ces kuj thov kev zam txim rau ntawm peb cov txiv tsev uas cov nws twb paub tab thiab nws twb pab tau nws tus kheej poj niam me nyuam, tsis ntshaw noj ntshaw haus, tsis ntshaw noj ntshaw hnav, es ib tsoom kwv tij neej tsa twb muaj kev cia siab tau rau nws lawm. Kuj thov kev zam txim rau nej thiab. Qhov no kuv kuj yuav los tham cov sob seem lus ntawm no yog kuv yuav tham cob coos txog rau ntawm peb cov txiv tsev es muaj cov cwj pwm tsis zoo. Yog tias nej hloov tau plaub tug cwj pwm ntawm no lawm, kuv ntseeg tau tias nws yeej yuav yog ib hauv tshuaj los kho tau rau kom nej lub neej tsis muaj kev sib cav sib ceg, tsis muaj kev sib nrig sib ntaus thiab yuav ua rau nej lub neej zoo, muaj noj muaj haus los yav tom ntej. Kwv tij neej tsa yuav muaj kev cia siab rau nej thiab. Es kuv tus kheej los kuv kuj tsis perfect, kuj tsis zoo npaum ub npaum no thiab, es tseem kuv tham tau muaj qee qhov kho siab nej ib tsoom uas yog cov txiv tsev no los kuj thov kev zam txim. Es yog li ntawd kuv yuav tham txuas ntxiv tom ntej no tus cwj pwm thib ib. Ntawm no yog tus cwj pwm tham hluas nkauj. Peb twb muaj cuab muaj yig, muaj poj muaj sev, peb twb muaj poj niam me nyuam lawm, los peb kuj tsis nyoo hloov peb tus kheej, peb kuj tseem tab niaj hnub xiam plias rau txoj kev mus ua hluas, es tias ua hluas tsis txaus, nyiag ntshis mus noj sab nraud. Yog hais tias koj thaum koj muaj ib pab me nyuam, muaj tub muaj ntxhais nyob rau hauv vaj hauv tsev, koj muaj ib tug qau tsis zoo yuav ua rau koj tej tub tej ntxhais lawv kawm tau qhov tsis zoo ntawm koj tus ua txiv thiab. Yuav ua rau koj poj niam, luag tej tias noj hno ntxuag kua muag iab, koj zoo zoo siab koj mus ua si ywj koj lub siab, tiam sis koj poj niam nyob tom vaj tom tsev noj hno ntxuag kua muag xwb, qhov no yog qhov tsis zoo. Vim tus hluas nkauj nws yog ib tug xyob txhiaj los xyob nej lub neej. Yog li ntawd qhov no yog qhov tsis zoo, xws li yuav ua rau koj nej lub neej muaj kev sib cav sib ceg, sib nrig sib ntaus, yuav mus nrov mus txog rau kwv tij neej tsa, ces cov kwv tij yuav tau hais koj lub neej. Zaum ib koj kuj tsis hloov, zaum ob tsis hloov, zaum peb ces luag tsis nrog koj hais lawm. Luag hais tias koj tsis mloog luag hais, ces koj yog ib tug neeg uas tsis tseem ceeb rau ntawm koj pab pawg kwv tij lawm thiab. Mus txog rau tom neej tsa, neej tsa kuj ntuas neb ib zaug, ces thaum no zaum ob zaum peb neej tsa yuav tsis hais lawm thiab. Neej tsa yuav tag kev cia siab tias tsis tau ib tug yawm yij zoo, tsis tau ib tug vauv zoo li no thiab, kuj tsis yog ib qho zoo. Es xav kom peb tsoom uas yog cov txiv tsev peb hloov nqi thib ib ntawm no thiab kom peb pauv kom tau. Es peb tsis txhob mus ua li no, yog peb mus ua li no, yog hais tias yog peb tus poj niam mus ua, ua li peb ho xav li cas rau lawv? Es txawm lawv ua los yeej tsis zoo, txawm peb ua los yeej tsis zoo. Vim rau qhov peb cov txiv neej no muaj qee leej qee tus pheej tab xav hais tias yus yog txiv neej lawm yus tham hluas nkauj yeej tsis ua li cas, yus yeej muaj cai tham no na yom, muaj qee leej qee tus kuj hais li ntawd thiab. Tiam sis qhov no yog qhov yuam kev loj, yuav coj peb lub neej mus puas tsuaj, es yuav coj peb lub neej mus puas ntsoog, qhov no yog ib qho tsis zoo. Tus cwj pwm thib ob ntawm no yog tus cwj pwm kev nyiam haus dej haus cawv. Vim rau qhov koj muab nyiam dhau qhov nyiam lawm, thaum no koj cia li muab dej cawv coj los mus haus ua hnub ua hmo lawm nws tsis zoo. Xws li dej cawv, yog koj haus me xwb tej laus tias haus ua tshuaj, koj haus ntau ces yuav txo koj lub hnub nyoog thiab tseem ua rau koj lub paj hlwb tsis zoo lawm thiab. Npam no thib ib ces yog koj ua rau koj haus ntau tuaj, ua rau koj tsis muaj xab tib zoo, koj tsav tsheb mus rau yav kev yav ncua tseem ua rau koj mus ua tsheb poob qab ke, ua tsheb sib nraus, los npab los ceg. Qhov no nws tsis yog qhov zoo. Npam no thib ob tuaj nws kuj ua tau kom koj rog zais plab tuaj, tsis zoo lawm thiab. Vaj nas thib peb tuaj thaj lais koj lub hlwb thiab no na. Vaj nas thib plaub tuaj mus, yog koj haus ntau tuaj koj tsis muaj xab tib zoo, tseem muaj kev sib cav sib ceg, sib nrig sib ntaus nyob rau saum rooj dej rooj cawv thiab. Nws tsis yog ib qho zoo, es yog peb hloov tau kom peb muab haus me me coj los haus ua tshuaj rau peb xwb no na. Ces yog li ntawd yuav tham ntxiv txog rau nqi thib peb tom ntej no, yog tus cwj pwm thib peb, yog kev uas nyiam tus txiaj yuam pov na yom. Kev tus txiaj yuam pov ntawm no nws tsis yog qho zoo. Yog tias peb pheej mus tus txiaj yuam pov ces thaum no yuav ua rau peb quav, ib yam li tej tias quav txiaj, quav npiab quav phaib tej no, ces koj yuav niaj hnub nqa koj cov nyiaj, koj lauj nyiaj zias tom vaj tom tsev mus, koj tseg poj niam me nyuam noj mov ntxuag ntsev ntxuag kua txob xwb, koj coj koj tej nyiaj coj mus ua npiab ua phaib tus txiaj yuam pov, nyiaj poob lawm tsheej tog, es tseem ua nuj ua nqi thiab. Nco ntsoov tias kev tus txiaj yuam pov ces tus niam uas lawv tuaj tso ntawd thiaj li yog tus tau xwb, ho yus yog cov koj mus tso rau luag xwb no ces koj tsuas nkag luag khaub tawb thiab luag ua tus sau koj nyiaj xwb, koj yeej tsis muaj ib qho yuav pab tau koj lub neej nplua nuj. Qhov no nws tsis yog ib qho zoo. Yog tias peb pauv tau, xav kom peb hloov nqi no thiab peb kuj mus twv thiab, tiam sis peb tsis txhob mus niaj hnub mus twv niaj hnub mus ua, es peb lub neej thiaj li tsis kaub huam, peb lub neej thiaj li zoo, peb thiaj muaj noj muaj haus, thiaj tsis muaj kev sib cav sib ceg nyob rau ntawm yus lub cuab yim neej no na. Ces tus cwj pwm thib plaub tus kawg ntawm no yog txoj kev haus yeeb haus tshuaj los yog ua tub sab tub nyiag. Qhov no tsis yog ib qho zoo, peb tsoom tub hluas los kuj ib yam, ib tsoom uas yog cov txiv tsev los kuj ib yam. Tus cwj pwm leej twg muaj cov cwj pwm no kuj thov hloov. Tus cwj pwm haus yeeb haus tshuaj ntawm no, nws yuav ua rau koj lub paj hlwb tsis zoo, ces yuav ua rau koj lub siab luv siab tsiv thaum yeeb tshuaj tag, yuav ua rau koj los tham lais poj niam me nyuam. Tej thaum koj tseem los ntaus poj niam me nyuam, koj tseem los rho phom rho riam tua poj niam me nyuam thiab. Qhov no tsis yog qhov zoo, es peb yuav tau pauv. Yog peb hloov tau, xav kom peb hloov, peb tsis txhob mus xyaum haus yeeb haus tshuaj. Es pom luag tej haus yeeb haus tshuaj xwb ces peb kav tsij txav deb deb, tsis txhob mus nrog luag xyaum quav yeeb quav tshuaj, qhov ntawd tsis zoo. Tsis txhob xyaum mus ua tub sab tub nyiag tsam raug luag cuab luag khi. Luag tej laus tias tooj neeg hlau ces yuav cia rau luag tsuj luag ntaus ces thaum no luag yuav tsis hlub yus, luag tsis txom yus, yus nqaij ntuag ntshav nrog, yus tsis muaj ib qho yuav zoo thiab nws tseem ua tau ib lub koob lub npe uas phem tas zog rau yus tus kheej los yog yus cuab xeem neeg thiab. Qhov ntawm no xav kom peb cov hluas thiab peb tsoom uas yog cov txiv tsev, peb hloov kom tau plaub tug cwj pwm uas kuv hais los saum toj no xwb, kuv ntseeg tau tias yuav pab tau rau peb lub neej kom peb muaj noj muaj hnav, muaj noj muaj haus, tseem peb tsis zoo zoo npaum li tus ub tus no los peb kuj nyob xws teb xws chaw, tsis mus thov luag noj, tsis mus thov luag haus. Es peb xyaum los mus phav tab nas peb tus kheej, xyaum mus coj peb tus kheej mus nrhiav nyiaj kom thwj toob, xyaum coj poj niam me nyuam mus ua noj haus kom yog li tej niam txiv laj mej pej xeem kev khwv noj khwv haus, es tsis txhob mus ua tej yam tsis zoo no no na. Es kawg no kuv ntseeg tau tias kuv sob lus no tseem pab tsis tau nej ntau los yuav pab tau nej me thiab. Es kawg no thov nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, thiab nej yuav muaj txoj kev kawm paub rau nej txhua leej txhua tus kom tsuas pub kom kawm kom tau, thiab coj mus tsim kho nej lub neej los yav tom ntej xwb. Es mam li sib ntsib dua lwm daim video, ua tsaug ntau.